see härrasmees, kes kohe lavale tuleb, on põhimõtteliselt üles ehitanud Eesti muusikaalide maastiku. Ja kui ma siin vahel küsisin, et mida ma peaks teada tema kohta, siis üks põnev fakt ühest ilusast päevast, kui ta oma koduaias ütles, et nüüd ma olen 42 ja olen otsustanud, et päevatööle me enam ei lähe. Et sellest ajast alates on ta teinud suuri tegusid ja jõudnud meie kõikide pilkude ette ühel või teisel moel. Me kõik teame teda. Ma kutsun siia ette oma lugu rääkima maestro Tarmo Leinarda. Visada välja vabast silmast. Teine silm, et tagi näeb ja on võistusel ja tahtekassa juures. Ma mõtlesin, et kenad inimesed, et mida ma teile räägin sellisel kenal õhtul. Ma mõtlesin, et ma räägin siis endast. Sestab, et seda elu on olnud 57 aastat. Varsti kohe olema. Ja see elu on olnud täis pöörgeiga, kui noorlaski mees mainis, et on olnud ka väga täis väga olulisi pöörgeid. Just nii, et see, kui ma seal pääsku joos istusin, ma ütlesin, et tuleb päevad, aga ma korjama enam ei lähe. Ja mulle hea meel, et kui on kaasamõte väga palju, üks selline on ka minu hea sõbele tuttav Peeter Vaja, kes ütles ka, et aga mina on seal teinud. Kõige saldi kopikate ees. Ma olen parem ise, eesem paremini ja saan paremini hakkama ja olen ise endi pere. Vali seda, mida ma teen, ka vali seda, mida ma ei tee. Saan mulle sellise vaadus. Kõige tema klassiga näike võib seda enda ja lubatud. Tegemes, kes on ka mõne vaheski tuttav, on Ahnes Rõmmu, kes elas vabakult sellise elu kuni selle tahtmise kord astus kaitseväkke. Ja olla siis kaadikasse väevale ja käia veel missiooni kaasas. See oli tema selline eesmärk. Kuidas ta selle eesmärgi saavutas, see oma lugu. Ta käis läbi kõik ofitsiilide kursused. Ma ka söösel miinus 20 tengis metsas. Õppis ära perfektse inglise keele. Ja nüüd ta vist juba enam nii palju lõuga ei tõmba, aga varastas on just päris palju. Isas hakkas iga, üks ja sama liigutus kogu. Seda moodi on olnud ja ise olete, nende kolme härrasmehe, olas ka härrasmehe minu elu on kulgenud jah paraku palju silma, kes on juhtunud kas ühte või teise. Kontsolisaali või teatrisaali tuleb. Ma olen teadik elu või selline esimene juur otsutuslik elu oli siis, kui olin 16 aastane ja saatus tahtis nii, et mu isa otsutis siit mu ennast ära ja võime ema ja aastal olema rõnnavad päekesid. See oli ema ja lastaja kasvataja ja ta võiti kujutada 16 aastas loodis. Kes söövad, nagu tegelikult, kes söövad kõik ära, mis selle kõik tahtel. Siis ma juba tegema oma esimesed, kus nad vaatad esimesed otsused. Siis küll õnneks oli eramises ei olnud ja seda ei olnud ka võimalik teha. Aga õnneks olid õppinud väga õiget asja, ma olin õppinud klaarit ja see muusika on seda, et ma olen saanud nüüd tervinud kogu elu. Ja tolla Georgiasse muusikakoolis lihtsalt täna tõstuvad ei saanud, kui pidime hakkama bändi tegema, kes siis käis ühte Eesti inimesed, kas ta juubelil rõõmustamas või kulmades mõrgimas. Sellepärast, et omada sellist
asja, mis teeb sind vabaks, see on kahjuks raha. Mitte kahjuks võib laiska rõõmu, raha teeb sind vabaks, siin on midagi, kes või püüavad midagi muud väita, nad sisuliselt nagu valetavad. Ja nii saigi, et sai kõvasti bändi tehtud, sai nii palju raha teenitud, et või elame soliidsed liidud, sellest tol ajal oli valida kas sangari või mitte sangari ajal kohes. Ja ta sai testikoha mees, siis sa said ka välima liidud kätte, aga see oli juba teine teine, see on teine nagu edaks. Ja nii läks, aga kahjuks on sellel teel väga ohtlike kurve, millest on Mihkel Raud kõrgutanud oma raamatus. Need on alkohol, need on kennad päevrapsed. See on selline elu pärast seda, mida sul mäng võtab ära kuskil üle kahe või töösa, mida sulle siis pakkuma hakatakse. Ja siis sa pead oma otsuse tegema, kas sa lähed sellega kaasa ja sa ei lähe sellega kaasa. Sa pead hommikul kell 8 on muusika kuuli, siin tootab eeskas kaari, teine või kolmas või millas või. Õnneks oli minu nii palju tahtmist aru saamist, et ma ei saa seda õpikud siin poole jätta, kuigi see oli omal ajal väga moodne. Ja jätta kevkasse koolis õpikud poole ja minna välja tegema. See tundus nii ahati, et ja maailm tundus selline kõige kiste lähe. Aga ei linnud ma seda ja siis mitte, et ma oleks oma teadmist eesmärgi seal, aga ma tahtsin kindlasti jõuda konservatooriumisse ja siis praegusesse muusikaakadeemiasse. Tahtsin selle ära õpetada ja tahtsin saada kindlasti teenimist. Ja ma arvan, et see väike, mis on 70 aastate keskel, mille ma endale panin maha, mis toob seina peale väikesel, selle poole ma hakkasin ka liikuma ja ma tegin õiged otsused. Mul oli ainult üks asja fokuseeritus siin. Ma tahaksin jõuda teatrisse, ma tahaksin jõuda orkestri auku olla seljaga hommikpoole ja juhatada orkestrit koolile laha. Ja see jälle tunnistus, kui ma olin unavaraja veel, et pärast akadeemalt läksin vanemuse teatrisse Tartusse, kus meil ei olnud mitte ühtegi meie perele ei olnud ühtegi juttavad, ega ühtegi sõpra seal ees võtta. Pidin see sõprus ka nii-öelda looma. Ja minul õnnestus saada vajamuse peakoormeistri ametikoht. See läks ka pikaks seletada, kes see peakoormeister on. Ma jään pärast siia kuskil paari üle laua juurde, kes soovid teada, kus on peakoormeistri koht ähtiga läbi. Ma võin pikas seeta ja võin oli Jöes oli suur asutus selles, et kooma, kes jõuab lavale, kas siis juba peab proovidesse või etenduse, et on kogu saja Jöes olemas olemas. Et need inimesed, kes on minu käes või minu kasutuses, et nad oskaksid ja teaksid, mida lava teha ja mida ja kuidas saavad lava. See õnnestus olnud päris kenasti ja siis olnud, et miks ei jõuta meie võiks õppipaas, kas ei ole peste õppinud. Ja siis ma olin selle saavutanud. Mitte ma ei võtta selle väikese maha, ma mõtlesin, mis see järgne väike võiks olla. Noh, selleks ei läinud ka. Aga tea, mis kaua aega. Tahtsin saada ka kusagile tõrve Eesti poole minna välismaale. Saada kuskile välismaale käsi levitama ja olla nii-öelda kõva vees. Ja see ka õnnestus, mis oli kaks pekest juba. See on veel mõnud, et kui ma olin kolmanda kaava, siis ma osan tegelikult midagi kirjutada. See on see, et vast jääb nüüd üldpäike. Üldiselt on hea olla. Ja kogu selle asjaga tegelikult kaasneb päris suur vastutus. Kui kutsate, et ma jään sinna, et muusika oli tegelikult, et mis on tema vastutud ja mis tegi ka nendest. Rääkida liidat ja ka pikalt. See tähendab pidevalt kolm tundi olla nii jõudi ikka kutub olema, kolm tundi olla nagu süte peale, et kõige jaoks vaimus olen, sest osad esinejad on andekamad ja osad on vähem andekamad, osad ei ole jäävad asjad ühtemoodi mõelda, osad ei ole teistmoodi mõelda.
ja siis sa pead neid kaasa aitama, kelle osalised on teistmoodi meeldada. Just üks, mida selle seltskonna, kelle asjad ei esine ühtmoodi meeldada. Ja siis hakkas selguma selline huvitav asja, mida ma enda kui ei teadnud, et Eestis on nii palju pop-artiste või selliseid kenaseid toredi laulu, kes ei tunne noote. Poliikas jäsas seada proovi see juhata, et sa siis ütled, sa mängin niimoodi enetama, et selle võtamise kohastus on, et hakkab seal kolmandussüsteemist, aga pärmi toore vaa, selle vaati kui juhla kohad, siis veel ostu, et meil keegi võrra ei kuulnud. Ma ei saanud aru, Siis kui ma kuulsin, et ta ei tunne noote, siis ma olisin kõsselt seda võimalik, et see tähendab seda, et ma õpin mingi tuuletuse vähem, ma ei tunne tähti. See olis kuulmise järgi. Ja inimesed õhtivad kuulmise järgi, ja inimesed laulavad ka siia rooni. Ja jätavad endast välja väga sellise sümpaatse ja sellise vaheda tunde ja sellise uhke tunde, et mina on see kõige võrm. Ei tunne mees ja jäävad siin kõige suuremat mõttes. Ma olen läbi oma vastasest natuke riigi kaugel. Töösel vanemise teatris oli täis kõva vastutust, kõva otsustamisvõimelt ja tegelikult puudis olemas ka selline välkirja keeruline teatud situatsiooni ja teatud asja. Ja ka ühe päeval, nagu see mainitud, ma olen 42 aastat vanaks, mõtlesin, et võin käevast otsus ja hakata oma leivakotti ise käitma. Mitte jõudma teistel sabas, mitte korjama neid rasukesi, mis on peal maha kukud, vaid on vesese mees, aga teistest teis ja võtta need paksemad ja rasasemad taas. Ega see ausalt öelda seda see lihti on. Vaata, kui sa oled valinud saama, mis küll, et nii pisku parka, eks juba, mis ta seal oli, kui 430 krooni, kus on krooni, põhjumid krooni, krooni ümber, et see oli disko, eks maksid elektri ära, maksid kaasi ära, aga kaasi aru, et üle käiksid, siis no, panime, kus on siia ei panna. Aga hakkad liinja vaatama ja võtma tagant teistesse, inimestest, kes on selle otsus endaks juurnud ja teinud, et hakkan ise oma kõigu põhjeneks viima seda rada ja mõtlen, et ma ei kahetsa. Tõsiselt ei kahetsa. Ma olen sealt saavik oma elu kärjele, siis ma teen oma otsusid ise. Ma tean, millega ma kaasa lähen. Ma tean, millega, mis mind ei huvita, mis võib minu sära kriisiksus kahjustada. Kuigi üks asi on, ja see on kõige mõnes, on riigipool. Aga selle elab selle suure äbi elab üle. Siis kord oli see 2003. aastal. Siis ma sain nii, et päeval, et tolle ajal neid õhtulehti kätte võttes ja lugeda neid juvelised, kus me elus ole. Aga nüüd ma täna meilised eelistada. Sest ma ütlesin neile, kui taas oli neiu saadeti nende rindama õhtulehes. Põhjus, et saasin. Ja päris küsis, et saasin. Ja enam ei helistad. Tule lihtsalt. Mis tahan peavad just peavad. Kui mul on midagi öelda, kui ma tahan midagi öelda, siis ma teen seda teise. Siis üks mõtetum otsus. Aeg, kus ma ise ei saanud oma elule otsustada, oli muidu vähem mehe, vene sõjavägi, mis on seal käinud. Ma saan näinud ühe otsuse teada, see on nii nõme. See pärast seda, kui ma sealt vabaks sain, et ei tahtnud oma sõjavägi saaks oma meeldi. Ja ka üks ka praegu on jõudnud mu elu selline võiks nõetada etapiks, et kus ma ei saa oma mõnidavate asjade üle ei saa otsustada, et seda tehakse minu ees. Aga minu otsustada on see, et
kuidas ma hommikul ärkan ja mida ma teen. Et kas ma lähen ellu teise vana kombe kaaselt, et ma haaran asjadest, mis mul vanasti korda läks. Et kas ma elan sellesse kaasa, kas ma jätkan oma tööd nii Toompeal, kui ta teatritus muusikale juhatudes. Ta on valinud selle teed. Tal on väga kord nende inimestele, kes on valinud ise teed, kes kõikavad hommikul üles ja on ühesõnaga teinud teise valiku, et siin mu teemond lõpeb ja ma ei hakka seda isega vägisi pikendama, kui see saatus oli nüüd, kui saatus on mulle selle elu sellisel kujul nagu määranud. Ja ma arvan, et see on väga vale. See on lasta öelda otsustada kellegi teises siin elule. See on alla andmine, mida on kahjuks hästi palju. Mitte selles alas, aga selles alas, millega teie tegelete. Ma esimese või teise ja kolmanda tagase löögi peale viidatakse kohvepõrka, öeldakse, et ma ei saa, et ma ei taha. Ei ole nii. Inimesed on tulnud väga hulludest asjadest välja ja asi siis siin on kõrti kohvepõrka. Siis leida veel need inimesed, mis on ühte ja sama usku, kes on seda usku, et mina olen ise elu päris. Mina olen soovinud seda veel olla, mille seda olen ja ma loodan, et seda tagetakse ka pikkade päevadega, mis mul veel ees on. Ja need inimesed soovin teile, et teie tegelikult väga raskes. Mõneti on see nagu ka poliitikud. Sa võib minna maa kuule tuksele. Ja hakata selle mullima nüüd. Hakkab selle mullima, et ilu erakond on see nukki. Sama te räägite ka, et see on kiile, et jah, või siin on see kohvi naturaalselt. Ja ma mõtlen ka kokku, et erakond on jäätanud sellest erakonnast. Ma tulen ka naturaalselt teie jõudnud. Ma ei saa mingi vahe lüli siia. Ja sama koodi, et see peab nüüd usub, kuski reegile või seal peaks siit seal minema. Ma teid küll võib-olla viisakavad või teid. Aga sa lähed jälle nagu sitte sakkes ja jätta järgele ja sa lihtsalt lähed teed. See on uuesti nii kaua kui sinna kolmandasse peikesesse, kui on meie keelikult. Ja siimselt jõumule ajatud aega on läbi saanud ja soovinud teile töökult päeva. Ja te tänasid minema lähete päätel jõuma. Päätel. Ja asjad teas veel oma koju, eks ju. Mõelge selle asja üle. Mõelge selle üle, kui lähe ja kestel on oma meie pärega. Algus on raske, aga keelikult pärast. Jõudu edu teie läisid siin on. Thank you.